رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Nou bann ser, frer an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Avek lantre de Ramadan, mo finn pran leplezir pou wish zot tou Ramadan Mubarak. Mo anvi donn zot enn taktik pou ki zot kapav apply pou konek avek Allah e avek Lekoran pandan sa mwa spesial la. E inshallah, zot pou kapav implement sa labitid la apre osi, apre Ramadan, dan zot day-to-day life. Li enn sinp konsep ki mo pou suggest zot pou zot kapav res pre avek zot Koran diran lazourne. E on the top of zot Salat Fajr, Salat Zohar, Salat Asr, Salat Maghrib. Me sa ki mo pe donn zot taktik la, li pou in between zot salat. Zot pou kapav konek avek Koran dimoman ki zot pe travay, lemoman ki zot pe travay, zot pe vwayaze, zot pou kapav res konek avek zot Koran. Kouma nou pe viv dan enn busy schedule, kot nou tou pe fer fas avek larealite, ena dimoun ki ena boukou difikilte e tirbilans dan zot lavi, ena ena problem menaz, ena ena problem finans, ena ena problem zenes, ena zanfan pa obeir paran, e tousala nou bagaz ki nou pe sarye toulezour. Me kouma Allah dir dan Lekoran, dan Soura 40, verse 60, Allah dir, "Demann mwa, mo pou reponn a zot lapel." Me akoz Ramadan, nou bizin act inpe pli smartly pou ki nou res konek avek nou Koran, ki Allah soulaz nou de nou bann soufrans ki nou ena. Vwala enn lot parol Allah. Enn sinp dwa ki nou dir, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." An resitan sa vers Koran la, nou kone ki nou pa tousel. Premierman, nou kone ki nou pa tousel. Dezieman, nou pe resit verse Koran. Trwazieman, nou pe gagn rekonpans pou sak alfabe ki nou pe lir e li pe miltipliye plis dan lemwa de Ramadan. Katriemman, nou pe gagn rahma, rahma, labenediksion d'Allah. Sinkiem, nou pe res konek avek nou Koran, leparol de not Kreater. E siziemman, nou pe gagn trankilite lespri, peace of mind. Sa enn aspe, me sak difikilte ki nou ena, ena bann dwa dan Koran ki nou kapav lir, ki match a nou problem. Nou pou eseye pou gagn inpe dwa pou nou implement dan sa Ramadan la. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Si nou santi nou dan difikilte, nou tousel, nou pe trakase, latet fatige, net nou kontigne, nou kontigne fer enn repetision, nou kontigne lir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nou pou gagn enn trankilite ki pou vini dan nou leker. An resitan sa verse la, nou pa pe bizin fer wozou, nou pa pe bizin asize. Partou nou kapav lir li, eksepte twalet. Li bien sinp e nou zis bizin res repet dwa la. Se enn verse de Koran e nou pe gagn sawab e nou balans nou amal pe ogmante, inshallah, bi'idhnillah. Mintnan, kouma nou pou implement sa dan nou lavi day to day? Se par enn dwa zournal. Dwa zournal, se ki mo pe mean by sa, se pran enn notebook, ekrir tou bann dwa spesifik. dwa ki spesifik pou nou problem, dwa ki spesifik ki nou pe bizin pou trouv enn solision de nou sitiasion. Me selman nou pou tir selman dwa ki trouv dan Koran. Kifer nou pe tir dwa zis seki sorti dan Koran? Parski pou nou res konek avek Lekoran diran sa mwa la. Nou pou res enn kalite koumsi nou pou online avek Allah, nou pa pe bizin internet, nou pa pe bizin nanye. Kot nou pou ete, nou pou res konek as long as ki nou keep nou lalang bizi avek ayat Koran. Kouma nou fek lir sa premie dwa la, ena ankor dwa ki nou kapav demande atraver nou Koran. Se bann dwa spesifik ki nou kapav ekrir, nou mark, ekrir dan nou notebook, e se bann dwa kot nou dan moman difikilte, nou kapav lir li e nou pran li, nou fer, met li an pratik. In return, nou pe gagn trankilite leker, lespri. Vwala. Allah dir, sertennman, lapanse d'Allah ki donn trankilite leker. Kan pans Allah, fer zikr, ki nou leker gagn trankilite. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Sertennman, lapanse d'Allah ki donn trankilite leker. Kan pans Allah, fer zikr, ki nou leker gagn trankilite. Kan nou pou ena full taqwa an Allah, nou pou ena enn awareness of Allah's presence. Having taqwa, konsolid nou iman dan nou dwa. Zournal ki nou pou fer, nou pou set nou bann goal, ekrir nou lobzektif dan nou zournal dwa. Vwala enn zoli dwa ankor. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. Le mot hasana, c'est quoi hasana? C'est le bien-être. Nou pou demann Allah le bien-être, total goodness, dan sa lemond la e dan lodela. Si nou kontigne resit ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, nou pe demann Allah total goodness, well-being, diran lazourne, nou pe marse, nou pe lav lasiet, nou pe kondir loto, ou nou pe travay, nou pe demann Allah bien-et, nou pe demann Allah goodness, nou lalang pe angaze avek lemo goodness, hasana, nou pe gagn blessing an lizan, nou pe res konek avek nou Koran, avek nou Rab. Sa ki mo pe anvi partaze avek zot, se tre zoli. Koumsa nou pe res konek, nou pe res gagn blessing. Eseye. E si nou pa konn bann dwa la, alor ekrir li dan enn morso papie, kol li dan lakwizinn. E kanmem, pa neseserman pa kone, kan ekrir li dan enn morso papie, kol li par la, li rapel nou pou lir dwa, pou keep nou lalang bizi, keep nou lalang bizi. Nou pou lir li, nou pou trouv bout papie la dan enn ti kwin, li pou fer nou panse pou nou lir nou dwa. Kouma nou ena ankor dwa, mo pou donn zot, me zot osi, zot kapav sers bann dwa dan Koran, bann dwa spesifik. Ki mo pe mean by spesifik? Dwa ki nou kapav amelior nou kalite lavi. Dwa ki dan Koran ki kapav amelior nou kalite lavi. Vwala enn zoli dwa ankor. Sa dwa la, se dan Soura Kahf, verse 10. Zot kone ki Soura Kahf rekomande pou lir sak vandredi Jouma. E Soura Kahf, se enn parti ladan ki koz apropo bann zenes. Bann zenes kot zot ti fear of persecution, zot ti pe sov zot lavi kan zot inn ariv dan lekav. zot inn lir sa dwa la e Allah finn protez zot, inn les zot dormi pou boukou bann ane ki zot inn finn dormi. E kan zot inn finn leve, zot mem zot pa'nn kone konbien zour zot finn dormi. Se pa enn zour, se pa lamwatie zourne, me zot pa'nn finn kone. Kan zot inn pe gagn fin, enn parmi zot inn ale, inn al dan siti pou al aste manze. A se moman, kan inn servi sa zot kongn larzan, inn al kone ki so larzan napa valid. A se moman ki zot inn finn kone ki kantite bann ane zot inn finn dormi. E Allah finn donn zot proteksion. Zot inn res sou proteksion Allah par zot tawakkal ki zot ti ena avek Allah, konfians ki zot ti ena avek Allah. Zot inn prezerv zot din, zot pa'nn les zot anbete par lezot, pou zot prezerv zot din Islam. Zot inn kit zot fami, zot inn ale, zot inn al kasie kot Allah finn protez zot. Me nou, nou yakin ki nou ena, se enn zoli dwa pou nou lir e nou montre nou bann zenes pou lir li. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Vwala enn lot zoli dwa ankor. Kan nou zanfan pe fer devwar, pe gagn difikilte, nou pe montre zot zot devwar, nou kapav resit sa dwa la avek zot. رب زدني علما, e nou kapav montre zot li, kouma lir li. E nou osi, nou kapav kontigne lir sa dwa la, kanmem nou pa pe al lekol, kanmem nou pa pe study. Me ki Allah ogmant nou konesans din e dan tou fason osi. Nou pe travay, mem ninport ki travay, mekanisien, nou kapav lir sa dwa la. Nou pe travay, nou pe anvi fixe, nou pe fixe, maybe mekanisien, nou pe fixe enn loto, sipa kwa, nou pe gagn difikilte, pa pe konpran kouma ki pou fer. Alor, nou kapav lir sa dwa la, رب زدني علما. Maybe si nou enn tayer, nou pe mont enn travay, nou pe trouv nou dan difikilte, nou pa pe kapav fer li, nou kapav lir sa dwa la, رب زدني علما. Me maybe nou dan ninport ki travay nou pe fer, nou pe fixe nou computer, nou pe gagn difikilte, رب زدني علما. Sa dwa la, li ninport ki travay ki nou pe fer, Allah pou donn nou konesans. Ninport ki kalite difikilte, Allah pou donn nou konesans. Din, ninport. رب زدني علما. E an lizan sa bann dwa la, nou pe res kontak avek nou Koran, san oubliye. E nou conscious ki nou pe res kontak avek nou Koran, koumsi nou online. Pa pe bizin network, pa pe bizin nanye. Nou online direk avek nou Koran. Nou pe res online avek Allah. Nou pe gagn rekonpans de sak alfabe ki nou pe lir, ki nou pe prononse. Nou bizin eseye pou ki nou lalang bizi avek parol Allah. Inshallah. Vwala enn lot zoli dwa ankor ki nou kapav montre nou zanfan. Maybe nou dan enn vwayaz, maybe nou dan enn holiday, nou pe trouv, nou rant dan enn gran bungalow, e nou zanfan pe excited, nou trouv enn gran lotel, kot nou pe draw nou attention, enn zoli lamezon, enn gran, gran building, Me nou kapav montre nou zanfan, remind nou zanfan de sa dwa la, pou lir, "رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة." An lizan sa, nou pe konek avek nou Koran, avek parol Allah. Kot nou ete, nou pe pans Allah. Allah kontan kot nou ete, nou pans li. Nou pa bizin ziska pe fer ler swalat, pe akonplir swalat ki nou pe konek. Nou pe konek kot nou ete, ninport kot nou ete, e kan nou pe trouv enn kiksoz, enn gran building, sa pe draw nou attention deswit, direk nou fini rekonek avek parol Allah. "رب ابن لي عندك بيتا في الجنة." Sa pou donn nou, nou zanfan, enn lot kalite iman, attachment avek nou din, avek nou Koran, biiznillah, inshallah. Vwala, si nou kontign sa labitid la, li pou enn bon inpak lor nou, lor nou lavi, dan fason nou viv, dan fason ki nou deal avek lezot dimoun. Nou pou ena bann zoli parol ki nou pou tire. Li pou inpe difisil pou nou, pou nou tir bann move mo kan nou gard zikrullah dan nou lalang, kan nou abitie servi parol Allah dan nou Koran, kan sa fini vinn enn habits pou nou, nou pou enn lot kalite dispozision, nou pou vinn enn mirak pou nou zanfan, e kouma Allah kontan pou nou koz bon parol avek lezot dimoun. Nou pou measure nou word kan nou pe koze, nou pou vinn enn lot kalite, nou pou vinn enn lot kalite karakter, inshallah, biiznillah. Vwala isi enn zoli dwa kot Ayoub alayhis salam ti pe fer kan li ti dan detres, kan li ti dan difikilte, kot li ti ena enn maladi ki ti avek li, kot li fer dwa avek Allah, kot Allah apre inn donn li gerizon. Kan nou difikilte pe vini, hardship lor nou latet, nou pa pe kone ki nou pe fer, ki nou pou fer, nou pa pe trouv solision de nou problem, latet pe fatige, nou Koran se enn terapi sa. Samem ki premie terapi, si nou pran laparol d'Allah, nou pran nou ayat Koran, nou konek avek nou Koran, nou shift nou mind from nou problem, nou amenn, nou shift nou mind from nou problem, nou focus lor ayat Koran, lor bann dwa kot nou bann profet ti pe fer, bann avan ti pe lir zot dwa. Sa pou donn nou enn trankilite leker, lespri, kot nou pou kapav go ahead e nou pou kapav fer fas avek nou problem, avek nou hardship. Si zis sa dwa la mem, nou lir li, nou res lir li enn zourne dan nou lalang, kot nou ete, kot nou marse, kot nou ete, nou demann Allah avek sertitid, avek full awareness ki Allah avek nou e full conscious ki nou pe atas nou, nou pe konek avek nou Koran, definitivman nou pou trouv enn solision de nou problem. E dayer nou kone apre sak difikilte ena de fasilite. Si nou gard sa dwa la dan nou lalang, nou repet li, inshallah, nou pou trouv solision de nou problem. Bismillah. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Nou enn zourne, nou res kontigne ek sa dwa la, nou dan difikilte, nou pou shift nou mind from nou problem, nou pou vinn enn lot state of mind kot nou pe focus, nou pe konek avek nou Koran, nou pou trouv nou difikilte, nou sitiasion pou ameliore, nou pou trouv enn mirak. Zis nou bizin ena sa yakin la, nou atas nou leker, nou lam avek nou Koran, avek parol Allah. Anmemtan, nou pe gagn hasana, nou pe gagn sawab, nou pe gagn blessing. Nou pou vinn parmi lemeyer, inshallah. Mo ti anvi sezi loportinite pou dir bann ser e frer, si zame selwi ki finn tom dan ladrog, dan lalkol, dan bann difikilte, bann deviance ki zot inn finn fer, bann impulse behavior ki zot ti ena, zot pe anvi kit li, zot pe anvi pou ena bann new habits avek sa Ramadan la, zot kapav ogmant zot iman, atas zot leker avek Koran, e sa dwa la, se enn zoli dwa e enn dwa powerful kot zot pou kapav lir li tout lazourne, kan zot pe anvi pou kit sa konprime ki zot abitie pran la, metadonn, ouswa ladrog, ouswa sa, zot pe anvi kit li, me ena enn lafors ki pe vini, pe fors zot pou ale. Me kan zot pe al, pou al pran sa, me panse ki Allah avek mwa la, mo'nn pran desizion zordi pou kit sa. Mo'nn pran desizion avek nom Allah pou kit sa lavi la, labitid ki mo ti ena, sa labitid ki mo'nn al tom dan enn erer, me mazine ki Allah, li Ghafour Rahim, ninport kan li pou pardonn nou, me la nou ankor viv, nou pe kapav, nou ena opportunity pou nou sanz nou lavi e pran sa dwa la, mark li, ekrir li dan enn morso papie, resit li, frer, ser, ou ena anvi kit sa vie labitid la, sa ladrog, sa, ou pe anvi kit li, ou pe anvi kit sa vie labitid la, ekrir li dan enn morso papie, mars avek li enn lazourne avek sinserite, plore avek Allah, mo pe anvi kit sa labitid la, fer mwa trouv enn solision, fer mwa trouv lemirak, fer mwa vinn enn step further, pou ki mo sort dan sa sitiasion la, pou mo kapav vinn parmi lemeyer, e zame perdi lespwar. Toultan nou ena hope. Nou bizin hope pou nou gagn paradi. Nou bizin hope ki nou pou vinn parmi bann bon, bann best person, bann believers. E mazine, nou pena nanye. Lesterla la, ou'nn dan difikilte, ou'nn al tom dan difikilte, dan ladrog, dan sa, me zame pa panse pa pou kapav vinn enn step further. Once ki ou met Allah dir fer enn step, mo pou fer leres. Pran desizion pou kit li, trap sa dwa la dan ou lame, repet li gramatin tanto avek sinserite. Kan ou pe lav ou lame, fer wouzou, vers ou fron, ou pou trouv premie step e Allah pou montre ou toultan. Ou kapav pena nanye, me demin, zordi ou kapav enn dimoun ordiner, me si ou trap Allah, ou trap Lekoran, ou kapav vinn enn dimoun extraordiner, kot ou pe kapav roul bann gran, gran masinn. Me si zordi ou pena li, fer enn step further. Rapros ou avek Allah, atas leker avek Allah, trap parol Allah, konek avek ou Koran, kot ou marse, vedir ou kone, ou conscious ki Allah avek mwa, Allah avek nou, nou pou bizin trouv lesemin, nou bizin trouv lalimier. Nou kone ki lalimier trouv dan Lekoran. Lekoran finn desann lemwa Ramadan, e si Ramadan ou pe kapav kontrol ou, ou pa pe pran li, ou pe kapav res san li, ou pe kapav res san sa sigaret la, me apre fer enn zefor parey, kit li, kit li, kouma li pe vini lanvi la, pran enn zafer, enn zoranz ou manze, ou plis li ou manze, letan ou pe plis li, ou fil li, ou pou tir sa focus ki ou ti pe anvi pou al fime la dan ou latet, li pou sorti. Focus lor enn lot kiksoz. Kan sa tantasion la pe vini, focus lor enn kiksoz ki bien bon, ou pou resi kit li. Believe mwa, inshallah, bi'idhnillah. Salam alaikum. Kan nou pou ena zikrullah dan nou lalang, sa pou protez nou kont bann move mo ki nou abitie tire dan nou lalang. Nou pou konek avek nou Rab kan nou pou tir bann bon mo, kan nou pou lir nou ayat Koran, nou pou keep in touch avek nou Koran, especially sa Ramadan la, nou pou met li an pratik and then li pou become an habit pou nou atraver bann ayat Koran, e nou bizin conscious ki nou pe fer li, pa zis lir li lor lalang, e mean li kan nou pe lir li, lir li o fon de nou leker, seki nou pe dir, demann Allah, mem an vwayaze, ninport kot nou ete, nou conscious, nou pe demann Allah, nou pe koz avek Allah, nou pou gagn enn soukoun alinteryer de nou, e nou pou vinn enn lot kalite alinteryer, e li pou donn nou enn lot dispozision personalite ki pou protez nou boukou, boukou, boukou kont lemal. Tou sa bann verse ki nou pe tire dan Koran, se koumsi nou pe detox alinteryer nou lekor. Nou pe detox alinteryer nou lekor. Nou leker, se koumsi nou finn clean nou leker, nou pe clean nou lam, nou pe clean nou interyer. Me alexteryer osi, nou pou ena enn diferan inpak lor nou dispozision, lor nou karakter, se lor nou personalite. Nou pou vinn pli dous, nou pou fer de bonn aksion, e kan nou pe adres avek lezot dimoun, si nou pou servi bann bon mo e nou pou fer de bann bonn ev pou ki nou ogmant nou hasana. E sa, li pou enn inpak lor nou zanfan osi, li pou vinn enn mirwar lor nou zanfan. Me pa bliye, nou pe try nou best toulezour pou nou montre nou zanfan, me la guidance trouve dans la main Allah. La guidance trouve dans la main Allah. Inshallah. Vwala enn lot dwa ankor. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kan nou pe ankoler, nou zanfan inn fer nou ankoler, ouswa nou ankoler avek nou misie, ouswa kikenn inn fer nou ditor, nou pe ankoler, nou pa pe kone, instead ki nou pou tir enn move mo dan nou labous. E dayer, kan nou ankoler, nou bizin dir, "Aouzubillah", si nou pe diboute, nou asize. Me la, si nou pe ankoler, nou pe pa kone ki mo ki nou pou al tire, nou pou al tir enn move mo, nou pa tir move mo, nou dir, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Nou walk away, nou get rid of sa sitiasion la, me inshallah, e si nou keep nou astaghfirullah, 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 e dayer nou kone kan nou pe increase noumem avek astaghfirullah, nou pe demann Allah pardon, nou pou gagn relief e nou pou gagn enn soukoun, enn happiness dan nou leker. Nou gard sa astaghfirullah la, nou la, nou pa pe bizin atann tanto pou nou fer astaghfirullah, pou nou trap tasbih, me kot nou ete, kouma nou ankoler, kouma nou ete, kouma nou al dir enn move mo, nou dir astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nou pou trouv sa, nou met li an pratik, li vinn enn habits pou nou, e nou pou transfer sa pou nou bann zanfan osi. E dayer, astaghfirullah, li parol dan Koran, nou pe ankor konek dan Koran, nou pe res konek malgre nou dan enn sitiasion kot nou pe ankoler, kot nou latet pe so, me nou pe kone kan nou pe dir astaghfirullah, nou pe ankor pe konek avek nou Koran, parski sa astaghfirullah, li sorti dan Soura 71, verse 10. Astaghfirullah, astaghfirullah. Soura 7, verse 204. Kone kan nou ekout resitasion Koran, nou bizin respekte sa resitasion Koran la. Kan nou pe tann lektir Koran, mem lor kaset, mem kikenn pe lir, mazine toultan nou bizin respekte parol Allah, kouma Allah dir dan sa ayat la. Nou bizin tann, kan nou tann resitasion Koran, ekoute, respekte, afin ki le pitie d'Allah tom lor nou. Savedir kan kikenn pe lir Koran for, e kan nou osi nou pe lir Koran, nou bizin conscious. Kan zot pe ekout Koran, ki zot iman pe ogmante, vedir ki nou pe kontigne gard bann ayat Koran lor nou lalang, li pe ogmant nou taqwa. Se sa nou lobzektif Ramadan, se ogmant nou iman, ogmant nou taqwa, me nou bizin keep sa habits la apre osi. Se ki nou pe rapros nou avek Allah ek le Koran, sanz nou manier nou viv pou amelior nou kalite lavi, nou pou gagn bann nouvo labitid kot nou pou kapav implement sa dan nou lavi day to day, toulezour, kouma nou kapav kit nou bann move labitid ki nou ti ena e nou pran bann bon labitid, bann new labitid, bann nouvo, nou pou vinn enn nouvo kalite dimoun. San dout, mwa osi, mo parey kouma ou, mo pe aprann, mo pe fer zefor maximum pou mo aprann Lekoran e pou met li an pratik dan mo lavi. E enn lot kiksoz ki bien inportan, mo ti anvi met lanfaz, montre nou bann zanfan Koran e lagidans trouv dan lame Allah. Me nou fer nou zefor maximum pou nou montre nou zanfan. Se lemwa de Koran. Eseye resite, resit plis Koran ki zot kapav. Lir boukou dwa de Koran. Nou bizin conscious ki nou pe lir Koran e nou pe aware ki Allah avek nou, nou feel enn trankilite. Mo pe anvi paraphrasing ankor enn kout. Premierman, nou kone ki nou pa tousel kan nou pe lir Koran, kan nou pe repet parol Allah. Dezieman, nou pe resit verse Koran. Trwazieman, nou pe gagn rekonpans de sak alfabe ki nou pe lir e li pe miltipliye plis dan lemwa de Ramadan. E la katriemman, nou pe gagn rahma, labenediksion d'Allah. Sinkiemman, nou pe res konek avek nou Koran, leparol de nou Kreater. E siziemman, nou pe gagn trankilite lespri, peace of mind. Sa enn aspe, me sak difikilte ki nou ena, ena bann dwa dan Koran ki nou kapav lir, ki match a nou problem. Vwala enn zoli dwa pou bann ser ki ansint. During the pregnancy, kan zot pe al lopital, kan zot pe soufer, kan zot pe mars marse, kan zot pe atann zot zanfan, zot pe excited, zot pe aste kiksoz, zot pe apre zot swala, tousala, zot kapav gard sa dwa la lor zot lalang, kot zot repet li enn lazourne, kot zot pe demann Allah enn bon zanfan, zot demann Allah ek sinserite, kot Allah pou donn zot enn bon zanfan. رب هب لي من الصالحين. رب هب لي من الصالحين. رب هب لي من الصالحين. Nou keep sa dwa la lor nou lalang. Selwi ki ansint, zot koumans depi dan pregnancy mem, koumans demann Allah, koumans keep zot lalang busy avek lalektir Koran, e conscious ki sa parol dan Koran. Parol Koran, se parol Allah. E zot pe keep zot busy, e zot pe demann Allah during zot pregnancy, zot pe demann Allah bon zanfan. E sa, li pou keep, nou pou ena enn lot kalite society si nou pran sa bann step la, si nou implement sa bann step la, nou pou ena enn lot kalite society, kot nou pou ena enn society pli meyer, inshallah. Nou demann Allah pou anbelir nou avek sa beauty ki Koran ena la, sa valer ki Koran ena. Nou pou gagn enn lot kalite dispozision, nou pou ena enn lot fason de viv, inshallah. Espere zot pou fer le maximum pou internalize seki mo finn donn zot, enn ti konsey ki mo finn donn zot de ma par, e seki mo aprann mwa osi, mo anvi partaz avek zot, internalize li e zot eseye pratik li toulezour, inshallah, zot pou ena enn total different disposition, zot pou enn lot kalite personalite, met sa dan zot latet ki kouma zot pou fer enn step further, se Allah pou montre nou lesemin. Kouma mo abitie dir mo bann kliyan, kan zot pe gagn bann difikilte, enn zour difikilte, zot leve, zot trouv enn gro problem paret devan zot, olie ki zot focus lor zot problem, focus lor opportunity ki ena around zot, e focus lor possibility ki ena toutotour zot, kot zot shift zot mind, olie de focus lor problem, zot focus lor opportunity avek possibility. Me isi la, nou pou pran ayat Koran, e kot nou Koran, se le best therapy ki nou kapav kontigne nou focus lor nou ayat Koran, kot nou pe demann Allah dwa ek sinserite, nou pe sipliye Allah, nou pe fer enn terapi in return ar nou Koran, nou pe shift nou focus from nou problem, nou pe shift nou problem ver posibilite avek opportunity. Me nou pou trouv le solision, parski Allah dir, "Demann mwa, mo pou donn zot." Savedir kan nou vinn a tawakkol, ki nou pe demann Allah, definitivman nou pou trouv enn solision de nou problem. Pa zis solision ki nou pou trouve, nou pou gagn trankilite leker, trankilite lespri. Kot sa enn soz pa fasil pou gagne. Dan nou Koran, dan ayat Koran, nou pou gagn trankilite leker, lespri. Kot nou pou kapav viv san depresion, san stres, e nou pou viv avek trankilite, inshallah. E nou fason de viv avek lezot dimoun osi pou diferan, e nou pou ena enn lot kalite approach, nou pou ena enn happiness a linteryer de nou, e nou pou busy avek nou Koran, nou pa pou gagn koumsi traka avek kiksoz ki pa pe mars tro bien, tro boukou, nou pou ena enn gran, nou leker pou ena enn soukoun, ki nou ena tawakkol avek Allah, e nou pou focus lor nou bann dwa, nou pou focus lor solision, olie de focus lor problem, olie de focus lor tou kiksoz ki pa pe mars bien, me kan nou pe gard nou ayat Koran lor nou lalang, se nou pe protez nou kont boukou, boukou, boukou lemal, inshallah. Pans nou dan zot dwa, pans Rizwana dan zot dwa, e inshallah, à la prochaine. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.